Ndabaramukije bakunzi b'Ijwi ry'Urwaruka mudukurikirana muciye kuri radiyo no ku rubuga rwa YouTube Wevreb Ijwi ry'Urwaruka TV. Kaze mu makuru yacu yo kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi igenekerezo rya 6 Ruhuhuma umwaka w'2024, ishirahamwe ry'abakora isuku ku mitwe y'abantu, abo bitwa abakwafere, baba abakora imishatsi y'abakenyezi eka n'abogosha muri rusangi bo muri komine Rugombo zone Cibitoke, bakoze ibikorwa rusangi by'iterambere, aho bose bahuriye hamwe mu guharura irembo ryinjira mu kigo kijejwe uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije mu ntara ya Cibitoke. Uwurongoye ishirahamwe ry'abo bogosha imishatsi aratwiganira uko ivyo bikorwa rusangi bavyitabiriye. Amazina y'iwanje banyita Niyogira Janvier, hama nkaba ndongoye abakwafere bo muri zone ya Cibitoki. Hama twebwe nk'abakwafere bo muri zone ya Cibitoki twagiye hamwe turiyumvira ati ko twotegezwa kuba twoshariza iyi zone yacu nziza ya Cibitoke, tukayikoreramwo ibikorwa rusangi ku buryo tuhasukura hagasa neza. Hama turavuga ati uko biri kose twe nk'abakwafere iro ryo gukora ku munsi wa kabiri ibikorwa rusangi, kuko benshi duhurumbukiye mu madini atandukanye, tuca twihereza umunsi wa kabiri ibikorwa rusangi. Twiyumviye gukora ngaha nuko twabona yuko ikigunda cy'ishamba, turavuga ati atuze tugire nte tuhakorere ibikorwa rusangi, tuhakorere n'isuku kugira abantu baze bahaca hameze neza. Ndarikira nk'abakwafere b'abanyamwuga wanje, by'ukuri ibi bikorwa ni bya twese, nuko twoza tugashyira hamwe inguvu hama tugakora ibikorwa rusangi twese hamwe. Tubamenyesha ko kuva hashigwaho umuyobozi mushasha w'iyo zone ya Cibitoke, ibikorwa rusangi ubu biri ku muvuduko udasanzwe, aho usanga ubu na bamwe batahora bitabira ibikorwa rusangi bivanye n'ukwemera kwabo, bafise umunsi nabo bakora ibikorwa rusangi by'iterambere. Urongoye zone Cibitoke arashimira abenegihugu bo muri zone Cibitoke ukungene bitabira ibikorwa by'iterambere. Turi mu rugamba rwo kurwanya ibituma amagara y'abantu ahungabana n'umutekano uhungabana. Tubihaye ihangiro rero ryo gusukura amabarabara yose agize igisagara ca zone Cibitoke no gusukura mu bibanza vyose vy'iratiro biri kuri province Cibitoke. Niyo mpamvu dushimira abenegihugu bo muri zone Cibitoke ku muvuduko bariko wo gusukura igisagara cabo, kuko baramaze gutahura ko iterambere rya mbere ari iryo gukorera hamwe bagakora ibikorwa rusangi nk'uko tubihamagarirwa na nyene icubahiro umukuru w'igihugu. Bakunzi b'Ijwi ry'Urwaruka mudukurikirana muciye kuri radiyo no ku rubuga rwa YouTube Ijwi ry'Urwaruka TV, turabashimiye ukungene mudahengeshanya kudukurikirana, twongera kubahamagarira gukurikirana ibiganiro vyacu bica kuri radiyo no ku rubuga rwa YouTube. Kuri mikro mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire, naho butaha mu bindi biganiro.